Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi washabihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun furudul wudu'i sittatun. Al-awwalu an-niyyatu, ats-tsani ghaslul wajhi. Al-furudu jam'u fardin wal fardu lughatan an-nasibu wal lazimu wa syar'an alladhi yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Bab berikutnya di pembahasan kitab kita Nailur Raja fi Syarhi Safinatun Najah, karangan Sayyid Ahmad Umar Asy-Syatiri. Nailur Rajanya kalaunya Safinatun Najah itu Syekh Salim. Qala al-musannif faslun furudul wudu'i sittatun. Fardu wudu itu ada 6. Wajib wudu, dalam wudu itu wajib ada 6 macam yang digawe. Al-furudu jamu fardin wal fardu, kalaunya di dalam wudu ngarannya fardu wudu, tapi di sembahyang arkanus shalah, rukun sembahyang. Sama aja, maksudnya apa? Sama-sama wajib digawe. Furudul wudu'i artinya adalah yang wajib digawe waktu wudu. Arkanus sholati yang wajib digawe waktu sembahyang. Sama itu. Nah, fardu ini secara bahasa artinya an-nasib, bagian, al-lazim yang pasti. Wa syar'an, nah secara syara' fardu ini apa maksudnya? Alladzi yusabu ala fi'lihi, yang dapat pahala bagi yang menggawe, wa yu'aqabu ala tarkihi, dan dapat iqab, hukuman bagi yang meninggalkan. Itu yang ngarannya fardu. Apa fardu itu? Nah, digawe pahala, ditinggalkan dapat siksa atau berdosa. Wa huwa ahadul ahkami syar'iyyati sab'ah. Nah, fardu ini salah satu hukum syariat yang 7. Kalau di dalam kitab Nailur Raja ini hukum syariat ada 7, di kitab lain 5. Itu banyak yang madak 5. Kalaunya 5 itu fardu atau wajib atau wujub, lalu sunat itu bisa juga mandop, mustahab. Yang ketiga haram atau tahrim atau muharram. Lalu yang keempat makruh atau karohah. Yang kelima mubah. Nah, itu yang 5. Itu yang rata-rata ulama memadakan hukum syariat itu ada 5. Tapi di kitab Nailur Raja ini ada tambahannya 2 buting. Yang ke-6 sahih, yang ke-7 batil. Yang pertama tadi adalah fardu. Lalu yang kedua al-mandubu wa huwa ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Sesuatu yang dapat pahala apabila fi'lihi dikerjakan, digawe, wala yu'aqabu, dan tidak disiksa atau kada berdosa, ala tarkihi, bila kada digawe. Itu yang kedua. Yang ketiga muharram. Nah, ini ma yusabu ala tarkihi imtisalan wa yu'aqabu ala fi'lihi. Apabila ditinggalkan dapat pahala. Ini yang haram. Digawe dapat dosa. Itu yang haram. Anak menggawe yang haram, anak maksiat, lalu kada jadi, itu dapat pahala. Lalu yang keempat adalah makruh atau karohah. Ini apa? Ma yusabu ala tarkihi imtisalan, sesuatu yang dapat pahala apabila ditinggalkan. Meninggalkannya itu karena Allah katanya. Nah, itu dapat pahala. Tapi wala yu'aqabu ala tarkihi, dan tidak disiksa atau kada berdosa bagi yang menggawe. Itu yang makruh. Lalu yang mubah pulang. Nah, mubah ini adalah pokoknya yang aktivitas manusia sehari-hari yang biasa.
ma la yusabu ala tarkihi wala fi'lihi wala yu'aqabu ala ahadihima. Digawe atau kada sama-sama kada dapat pahala, sama-sama kada dapat dosa. Itu yang mubah. Yang mubah nih pokoknya aktivitas manusia sehari-hari, goreng, minum, makan gitu. Itu mubah, digawe atau kada dapat pahala dan kada dapat dosa, itu yang mubah. Lalu ada ngarannya sahih. Nah, wa huwa fil ibadat ma waqa'a kafiyan fi suqutil qada'i wa fi uqudil muamalat ma sabata ala mujibi syar'i. Nah, sahih atau sah dalam ibadah adalah ma waqa'a kafiyan, bila digawe itu sudah cukup. Nah, itu sah dah. Fi suqutil qada, kada dihitung tanggungan lagi. Nah, itu sudah sah. Misalnya kayak apa? Sembahyang sesuai syarat dan rukunnya. Sembahyang misalnya ini, sembahyang itu syaratnya wudu, menutup aurat. Lalu sembahyang itu harus menggawi nang rukunnya, takbir, membaca Al-Fatihah. Nah, itu sudah digawi seberataan, cukup minimal untuk sah. Nah, maka itu sudah dapat pahala, sudah sah ngarannya. Sama kayak orang puasa. Puasa itu supaya sah dua buting caranya. Satu, niat. Lalu yang kedua, kada makan, kada minum, pokoknya kada menggawi yang membatalkan puasa dari subuh sampai maghrib, dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Dah itu aja. Nah, itu sah dah. Jadi yang ngarannya sah tadi kada perlu dikodo lagi syarat minimum penggawe. Wa fi uqudil muamalat, kalau nya dalam muamalat transaksi jual beli, sewa menyewa, pinjam meminjam, yang ngaran sah itu artinya apa ngarannya nih? Berlaku hukumnya dah. Jual beli apabila sah, maka si pembeli sudah bisa memiliki barangnya. Penjual sudah sah, sudah boleh mengambil harganya. Bilanya kada sah bang kayak apa? Kada sah itu berarti belum dianggap kepemilikan. Misalnya kayak apa? Menjual nang lain ampunnya, pun orang dijualakan. Jelas-jelas orang tuh kada nak berjual, lalu dijualakannya. Orang tuh nah ampunnya kada nak berjual, soalnya dijual oleh nang kawan. Nah, itu kada sah, maka si penjual itu tidak mendapatkan harganya, si pembeli tidak mendapatkan barangnya. Maksudnya kada dianggap ampunnya karena itu belum sah. Lalu yang ketujuh, batal atau batil. Wa yuradifuhu al-fasid fil asah. Sinonimnya kata yang sama dengan batal itu fasid, rusak. Fil ibadat malam yasqutil qada. Nah, yang artinya batal itu artinya kewajibannya belum gugur. Sembahyang lalu tekantot batal kan, wudunya batal, sembahyangnya batal, wudunya batal. Berarti apa? Kewajiban sembahyang belum gugur, bahasa pulang sembahyang. Nah, kalau nya dalam muamalat apa? Makhalafa syara', yang berlawanan dengan syariat ya tadi. Misalnya apa ngarannya nih? Menjual yang bukan barangnya pun orang, atau menjual yang haram. Nah, itu kada boleh. Diharamkan. Atau menjual barang yang rawan penipuan. Misalnya apa yang batal ini? Tujar di kujual iwak di dalam kolam tuh nah. Tuh yang ganal tujar. Nah, tuh kujual sa 30.000. Iwaknya masih di kolam, belum ditangkap lagi. Nah, itu horor, penipuan. Nah, maka jual beli kayak ini batal. Kada kawa ada sah. Ada sah. Ini apabila ada goror, ada penipuan. Termasuk misalnya muka ayam ikan mang, hajar. Tuh ayam tuh nah tuh lagi bukan nah tuh di bawah pohon tuh jar. Nah, itu kada sah juga. Karena apa?
karena penjualnya belum memiliki, kada mengikuti lagi ayamnya, kada kawa itu dijual. Yang belum dimiliki nang kada diikuti, nah itu apa ngarannya nih, belum cukup syarat gasan jual beli, nah, masih di kolam lagi gitu. Bilanya sudah dapat, iwaknya sudah dapat, diikuti, ketahuan ukurannya, hanya dijual, nah itu kada apa-apa. Sama menukare buah nang masih di pohon, tapi maambilnya kaina, itu kada sah juga. Amunnya menukar nang anom langsung diputik ambil mau bulik kada apa-apa tuh. Menukar nang anom diputik umpat bandak di para makan kada apa-apa. Tapi amun diputik ada diputik bang, menukar nang anom, nukar nang itu jar, kayaknya gesan nukarnya apa ngarannya nih. Cuman nih masih kada ketahuan lagi cagaran masak atau kada. Masak atau kadanya itu masih ada ketahuan lagi. Nah itu masih apa ngarannya ranah di antara 50-50 lagi. Nah bilangnya kayak itu kada sah ditukari. Kenapa? Bisa jadinya bagus benar, bisa jadi buruk. Nah itu. Nah ini kalau dalam muamalah belum dianggap sah. Itu tadi hukum. Jadi hukum itu terkait itu aja lah. Cuma kalau disingkat ya 5 tadi ya. Kegiatan kita sehari-hari ini 5 buting itu aja. Kayak yang semalam. Nah, lalu yang pertama rukun wudu adalah an-niyatu, niat. Niat ini adalah al-qasdu, maksud, keinginan. Qasdu syai'i, yang ngarannya itu adalah qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih. Yang ngarannya itu ada maksud di hati, maksud sesuatu, muqtarinan bi fi'lih, lawan digawe. Nah, itu niat dalam pembahasan ibadah. Pokoknya dalam pembahasan fikih menurut mazhab Syafi'i yang ngaran niat itu menggawi sesuatu, maksud menggawi sesuatu selajur digawi, nah itu. Misalnya niat hendak guring, itu sambil mambil bantal, nah itu. Ada yang nonton TV hendak guring nah jar. Mambil bantal belum lagi. Nah itu kalau dalam mazhab Syafi'i fikih Syafi'i kada kayak itu. Yang ngaran niat itu sambil menggawi hati tegeretek, nah itu niat dalam mazhab Syafi'i. Hadhi haqiqatuha wa amma hukmuha, hukum niat itu fal wujubu ghaliban, kebanyakan adalah wajib. Wa mahalluha al-qalbu, andakan niat itu di hati. Kalau yang nawaitul wudu'a li raf'il hadatsy, nah itu lain niat ngarannya. Itu ngarannya talaffuz bin niat, menyambat niat. Amun yang ngarannya niat di dalam hati. Jadi misalnya kada ingat nawaitul wudu'a li raf'il hadatsy, kada ingat nang itu, tapi dalam hati membaca tegeretek aja gitu. Nah itu sah jabu wudunya. Walaupun kurang pahala karena belum membaca talaffuz bin niat. Jadi niat itu dalam hati, kada ngaran, kada ada bunyinya. Wa zamanuha awwalul ibadat illa shaum. Nah, yang ngarannya niat dalam ibadah itu andakannya adalah waktu awal ibadah tersebut kecuali puasa. Wa qala ba'dhum as-sahihu annahu azmun qama maqaman niyyah wa kaifiyatuha takhtalifu bi ikhtilafil manwi. Syarat niat, nah mun hendak berniat tuh kayak apa gerang? Satu, Islamun nawi, yang berniat orangnya Islam. Amun kada Islam berarti niatnya kada sah. Kada sah artinya kada jadi apa-apa kan. Contoh. Kita nih niat puasa. Misalnya hari ini tadi kan Senin, niat puasa. Itu puasa maghrib buka dah itu sah. Niat pagi tadi misalnya. Ini puasa sunat tuh boleh jadi nanti pagi, penting belum makan. Anggap bersahur, kayak itu nah, anggap jam 4 bersahur. Yang bersahur niat puasa Senin hari ini. Lalu kada makan kada minum sampai maghrib buka puasa, nah itu sah dah puasanya. Tapi misalnya ada orang non muslim kayak itu juga menggawe mulai subuh umpat sahur berniat puasa Senin, maghrib hanyar buka,
non muslim nih, sahlah puasanya, kada sah. Kenapa? Karena yang berniat itu harus orang Islam, walaupun ini menggawi bujur aja sudah. Atau ada orang misalnya sembahyang ini non Islam, cuma umat sembahyang, niatnya sudah kayak orang, gawiannya sudah kayak orang, bacaannya kebetulan bisa juga kayak orang. Salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bisa kayak itu. Cuma orangnya belum Islam, maka kada sah. Niatnya kada sah, bila niat kada sah berarti ibadahnya kada sah. Kayak itu. Wudu itu wajib berniat. Bila kada berniat, wudunya kada sah. Walaupun membasuh muka bujur, tangan bujur, kepala bujur, menyapu kepala, membasuh batis bujur, tertibnya bujur, tapi kada berniat, nya 6 nih harus digawe. Kan furudul wudu'i sittatun. Fardu wudu itu ada 6. 6 nih harus digawe seberataan. Bila ada sebuting tertinggal, wudunya kada sah. Nah itu. Bila kada berniat, maka wudunya kada sah. Kayak itu. Jadi misalnya ada orang membasuh muka, membasuh tangan, nyapu kepala, membasuh batis, kada berniat, itu dihitung basuh muka, basuh tangan aja, kada dihitung berwudu. Lalu yang kedua, watamyizuhu, ada pembedaan. Jadi ngarannya niat itu membedakan. Lalu wa ilmun bil manwi, tahu ilmunya. Tahu ini maksudnya ini hendak gasan wudu. Lalu ini hendak sembahyang. Ini hendak berniat puasa, ini hendak niat zakat, nah itu. Harus tahu, jangan berniat ya aku niat sembahyang gitu. Kayak ada jelas. Wa adamu ta'liqi qat'iha bi syai'. Ada kayak ini nah. Allahu akbar sembahyang lah. Tuntung takbir Allahu akbar. Karena bilanya hari hujan aku bami sembahyang. Nah, kada kayak itu. Jadi ini bilanya niat menggawe sesuatu sembahyang ibadah dituntungakan. Lalu yang terakhir wa ada mutaraddudi fi qat'iha, dan kada boleh berbolak-balik. Pokoknya niatnya sembahyang tadi sembahyang maghrib Allahu akbar, sembahyang maghrib dah tuntungakan gitu. Niat dituntungakan. Amunnya pas di tengah sembahyang sakit parut, itu kan dari awal kada ada niat maampihi lah, karena kondisi keadaan batal sembahyang. Cuma bilanya masalah niat ini apa ngarannya nih? Allahu akbar, dalam hati sudah tergeretek dah, bila hujan aku ampeh. Nah itu niat sembahyangnya kan berarti diduga atau kemungkinan bisa batal, karenanya memang dalam hati sudah berniat bila hujan aku bangkit sembahyang, namun kita pesan. Nah itu bisa yang maulah niat sembahyang tadi jadi rusak. Wa maqsuduha, nah maksudnya adalah niat itu maksudnya apa gerang? Sebujurnya fungsinya itu kesan apa? Tamyizul adati anil ibadah. Tamyizul ibadati anil ibadah. Membedakan adat kebiasaan dan ibadah. Itu ngarannya niat. Yang ngarannya niat itu membedakan adat kebiasaan dan ibadah. Kal julusi. Kita ini duduk hukumnya mubah. Duduk biasa mubah, apa? Duduk biasa nih mubah. Tetapi ketika duduk ini di masjid lalu diniatakan iktikaf, duduknya tadi bernilai ibadah. Padahal secara tampilan sama aja pada duduk. Cuma yang satu berniat iktikaf, nang saikung kada. Nah, niat itu yang membedakan ini antara mulai ibadah atau ada. Taratan walil istirahati ukhra. Jadi duduk ini bilanya gasannya i'tikaf. Duduk berniat i'tikaf jadi ibadah. Duduk kada niat i'tikaf kada jadi ibadah. Au tamyizu maratibil ibadati kal fardhi an nafli, atau membedakan jenisnya. Sahajaku sembahyang fardu subuh, sahajaku sembahyang sunat subuh. Nah, niat itu yang membedakan.
Bodoh tuh lah amun kita nih kada tahu apa-apa tentang berwudu, itu melihat orang kayak membasuh muha biasa, membasuh muha, membasuh tangan, bersisigar biasa aja kan. Dari tampilan luar. Tapi apabila berniat, maka itulah membedakan antara berwudu lawan membasuh muha biasa. Mandi ya juga. Mandi itu pekerjaan mubah biasa, aktivitas sehari-hari. Tapi ketika berniat, niat mandi sunat Jumat, maka mandinya tadi jadi hitung ibadah. Padahal wudunya sama aja kayak mandi biasa, sabunnya sama juga. Cuma gara-gara niat tadi jadi mubah statusnya. Sama kayak kita mandi sunat Idul Fitri atau Idul Adha. Kan paginya disunahkan mandi, lalu kita mandi. Padahal bentuk mandinya sama kayak hari-hari yang lain juga. Sabunnya sama, samponya sama, andoknya sama aja kayak itu. Sama berataan. Tapi apa? Walaupun sama, cuma hukumnya berbeda. Yang mandi biasa itu mubah, tapi kalau yang untuk mandi hari raya, mandinya berniat gasan mandi hari raya, maka mandinya tadi terhitung ibadah. Gara-gara apa? Gara-gara niat aja. Gara-gara niat. Jadi kalaunya dalam syariat itu niat ini memiliki posisi penting. Niat ini ada hitungannya. Niatul mukmin khairun min amali. Niat seorang mukmin itu lebih baik daripada perbuatannya. Karena apa? Niat itu yang menentukan bab-bab selanjutnya. Makanya di dalam hadis itu disebutkan apabila seseorang itu berniat melakukan kebaikan, falam ya'malha, tapi belum digawe atau kada tegawe, cuma niatnya sudah hendak, maka itu apa? Sudah dihitung pahala 1. Sederhananya kayak ini, pas malam hendak guring berniat sudah, kayaknya bilanya tengah malam terbangun hendak tahajud, sekalinya kenyamanan guring lalu kada sempat lagi tahajud. Berarti apa? Niatnya tadi sudah dihitung lah. Isuk pulang niat tahajud, hanya itu guring pulang, iya dihitung pulang. Sudah bangun. Soalnya kalau saja kami kada jadi guring, kada jadi tahajud. Cuma malam ini berniat dah, sebelum guring berniat dah nak tahajud. Cuma pas bangun bakami heja kada bodoh, kada tahajud guring pulang. Itu tetap dihitung niatnya. Jadi berniat kebaikan ini kada bertarugi walaupun belum tegawe. Yang penting niat banyak aja berniat. Karena mau ada duit jar, anak mau ulah anak memberi duit gasan pesantren. Karena belanja anak duit, belanja banyak duit gasan ini, gasan mulah jalan, belanja ada duit anak mulakan sumur, belanja ada duit menolakakan keluarga umrah, macam-macam. Bilanya ada duit karena menukarakan kendaraan, bilanya ada duit menukarakan macam-macam, banyak niatnya. Itu kayak apa? Itu dihitung 1 berniat. Jadi kalaunya dalam pekerjaan gawian itu ada ngarannya planning, perencanaan, lalu ada ngarannya eksekusi gawiannya, lalu ada akhirnya ujungnya evaluasi. Perencanaan, lalu pas digawe dan hasil akhir evaluasi. Gawian itu yang dinilai terkadang di ujungnya. Misalnya orang target berjualan 20 buting, yang dijual barang 20. Target misalnya sehari penjualan 10 buting. Sekalinya pas dievaluasi nang terjual 3 buting aja. Nah, maka gawian ini karena ada sesuai target dianggap gagal. Besok pulang. Tapi kalaunya dalam hitungan ibadah, kadang itu dalam ranah niat aja itu sudah dihitung pahala. Niat itu sudah dihitung pahala, digawe, tapi belum berhasil, dapat pahala dah. 2 ada pahala, apalagi berhasil. Misalnya kayak apa? Misalnya orang menuntut ilmu. Menuntut ilmu ini kan mesti alim. Bisa aja pas menuntut ilmu zong lalu. Kenapa?
Hawar teguring. Hawar teguring dijelaskan misalnya ada paham. Nah, orang yang menuntut kan berniat nih dah mulai rumah hendak menuntut ilmu. Sudah berniat, sudah pas berpahala. Lalu menuntut ilmu udah nih sesuai syarat ketentuan mendaharakan kayak itu nah. Itu sudah dapat 10 pahala sampai berlipat-lipat. Cumanya kada tapi bisa ilmunya nih kada kawat dibagikan ke orang, enggak seorang aja. Berarti hasilnya itu belum bisa diharapkan. Berarti kada ada hitungannya kah? Sudah ada hitungannya. Satu niat menuntut ilmu, lalu yang kedua pahala menggawi menuntut ilmunya. Sudah dua kan. Tapi bilanya sampai ke ujung ada hasilnya, imbah menuntut ilmu, lalu alim, imbah menuntut ilmu, lalu paham, dan pahamnya tadi digawe. Nah, berarti ada 3 macam. Niatnya bujur, gaweannya bujur, hasilnya bujur. Amun pokoknya bilanya sebatas niat aja itu sudah dihitung dah pahala. Wal makna dikit lagi lah. Anna awwala min furudil wudu'i an-niyatu. Jadi yang pertama di fardu wudu itu adalah niat. Bi ayyan wiyal mutawaddi'u. Nah, yang berwudu ini berniat apa? Raf'al hadatsil asghar, sajako berwudu mengangkat hadas kecil, bisa kayak itu niatnya, atau awit taharata lis salati, sajako berwudu untuk bersuci gasan sembahyang, bisa juga itu niatnya, atau sajako berwudu untuk fardu, bisa juga. Atau sahajako berwudu, bisa juga. Nah niat wudu kayak itu macam-macam boleh aja. Sahajako berwudu fardu karena ta'ala, nah bisa. Sahajako berwudu untuk mengangkat hadas kecil, bisa juga. Sahajako berwudu untuk bersuci gasan sembahyang, bisa juga. Cuma mun paling umum yang kawa dipakai gasan seberataan, niatnya itu paling nyaman kayak ini. Sahajako berwudu fardu karena ta'ala. Itu beratan kalau digawe. Bilanya berniatnya itu dibatasi, itu gawean terbatas. Sajako berwudu gasan membaca Quran, nah ada gasan yang lain, ada gasan sembahyang. Tapi bilanya sajako berwudu gasan sembahyang pardo, nah tuh kau aja gasan baca Al-Quran. Karena sembahyang pardo itu hukumnya wajib, terkafar kawa gasan dipakai yang sunat gitu. Tapi bilanya berwudunya gasan yang sunat, membaca Quran itu kan sunat berwudu. Nah itu kan gasan sembahyang. Jadi paling nyaman apa? Wudunya saja kau berwudu pardu karena ta'ala. Nah itu kau gasan seberatan itu niat. Wala budda an taqtarina niyatu bi ghasli awwali juz'in minal wajhi kama yu'lam mimma yakti. Jadi niat ini andakannya adalah waktu pertama kali membasuh muha. Muha nih. Nah, jadi membasuh muha itu sekaligus baniat. Membasuh muha sekaligus baniat. Nah, waktu banyu pertama kali gugur ke muha, entah di sini kah, entah di sini kah. Pertama kali gugur banyu ke muha, disitulah mulai baniat. Pertama kali banyu gugur ke muha baniat. Sajako berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Dalam hati kan waktu yang mulai nih nawaitu wudu'a li raf'il hadatsil asghar fardan lillahi ta'ala. Itu lalu hanya membasuh muha. Nah, pas membasuh muha banyu mulai gugur, di situ berniat sahajako berwudu fardu karena Allah Ta'ala, tapi di dalam hati kada disambat lagi. Nah, itu hukumnya niat. Sembahyang bang sama waktu pertama kali mengangkat takbir. Mandi wajib bang sama. Jadi mandi wajib itu niatnya apabila waktu banyu pertama kali gugur ke awak, terserah aja kepala kah, bahu kah, pinggang kah, batis kah, ada apa-apa. Yang penting waktu banyu pertama gugur ke awak, disitulah waktu niatnya. Mandi wajib nih, selang nih misalnya, kuboy ke
bahu misalnya, karena dingin langsung kepala, bahu dulu, langsung berniat sahajako mandi wajib fardu karena salah. Niatnya waktu itu. Kada yang bebaso basah dia sawakan hanya berniat sahajako mandi wajib, nah ada. Yang pertama tadi itu kada di AC, walaupun awak basah dah sawakan, tapi itu kada di AC. Mbak bang kayak apa? Bahasa pulang. Misalnya basuh tangan nih, basuh basah holok, tapi pas membasuh tangan tadi belum berniat, maka apa? Dianggap kayak belum mukuboy sedikit pun karena belum berniat. Nah ini niat tadi pentingnya. Puasa bang sama juga. Bilanya kada makan kada minum mulai subuh sampai maghrib, cuma kada ingat berniat, nah maka itu kada dihitung ibadah puasa. Gara-gara niat, nah kada ingat berniat nih aja. Lalu yang kedua sedikit aja nih, sampai isya kalau dah. Asani ghuslul wajhi, al wajhu tulan ma baina manabiti sya'ri ra'si ghaliban wa akhiril lahyaini wa ardan ma bainal udhunain wal lahyani huma al adhamani alladzani tanbutu alaihima al asnanu as-sufla sumya wajhan li anna bihi taqa'u al muwajahatu. Nah insyaallah nih di pertemuan berikutnya. Nah, ini. Iya. Dan berkenaan dengan fardu kifayah. Ya, fardu kifayah. Ketika mayat